Ureuëng Aceh memang keuturonan raja, buet bék payah, keurija bék susah, gaji beumeuruah, beudôh éh poh 8, muka gohlom teurah, rukok beukana bak babah. Ureuëng geutanyoe, meunyoe hana rukok, peureséh lagée peurampok tan seunjata. Aneuëk peureulée tari lagée lampôh nyoe lôn tari ureuëng kalon dua. Peureulée tari aneuëk teuh nyak le jeuet tapék jeulamé singoh. Até iba leubeh lé linto singoh, jeuet tagala blang-blang keudroe teuleudong. Jinoe teuka idong pajroe seupot ka cukéh aneuëk. Ani, ani, ani. Peue mak? Teubar pesona ani pajroe seupot deh paidong. Hah? Kiban teubar pesona man, mata 3 kilo beureugoe. Até jak teungku ngon tinggai gam bék, bék nyan, pane ka tamong geutanyoe. Geujak mantong ngon tangen. Topi! Nak mak, neupreh beuh, kudang rak droe nyoe beuh. Neukhém berarti beubeureutoh igoe beuh. Tapi troh lôn keunoe stop, itu bukan musibah. Akan tetapi, andalah hai ureuëng agam yang harus merubah. Sediakanlah rupiah. Ingat, kesalahan bukan ada pada wajah pasangan anda, tapi pada dana rumah tangga anda. Hai beutôi, bah. Cantik itu butuh modal, Bung. Ladôm peureulée-peureulée peurumoh beutari beuhi Barbie, até geulakée péng sabe han geubi. Padahai geuneuk bloe sabon Siswi nyak hi Syahrini. Mada sabon bèk dua ikureueng, mada gadôh bèk geutiek lam pageue neujak keudeh. Beres dakwah malam nyoe. Ladôm teungku pane geudong ureueng agam sabab ureueng agam boh seudeukah. Idroe kuhan, rot ureueng inong kudong laju. Nyoe meunan. Hana geuboh kulakée bak droeneuh. Le that seudeukah ureueng inong, le kubah nyoe. Aja 10 ribèe keubah, 5 ribèe geuti seudeukah. Limong teuk gak jok keu lôn teuk. Dan ureueng agam beuteupeue peue arti suami. Suami, semua uang adalah milik istri. Istri nyang teuh. Bèk neupiké istri lagèe beulaga, até na beuet lam raga geuh. Istri kiban, até na majlis taklim 3 minggu sigoe ijak, istri meunan. Na beuet inoe? Ureueng agam na geubeuet inoe? Nyoe satu peurunoe boh, ladôm keunan ureueng até geujak ka mita surah peue meunan. Pan woe mai? Oh, ayah, lewat woe beuet nyoe. Oh, ya. Lagak surah. Keu apa lé ayah? Cukup lagak na surah nyoe. Putra geupeugah. Nyan nyang bèk nyang keudua ku. Neudua satu kupeugah jinoe na lhèe boh niet, teukeudi neujak beuet droeneuh, nyan ureueng droeneuh han tuwoe lé, na peureulèe kupeugah? Bèk neuwoe lé jeuet. Kuwoe lom jeuet. That teuboh ladôm. Geuradeh peugah jeuet, anoe han jeuet. Berarti gampông nyoe, nyoe hana kompak lah yo. Pasti na perselingkuhan di mana-mana yo. Uroe nyoe ka mangat that selingkuh. Ideh bak nyoe hai, bak video call uroe nyoe selingkuh tu. Uroe nyoe ka mangat, peurumoh-peurumoh gob, peurumoh tanyoe uroe nyoe. Nyan desya keumah ma teungoh nyan. Kaneuk peurumoh gob bèk neucakap likot, nyan ka chat lé. Hai dik, keupeue keu atong nyan lakoe, keupeue nyan keu mita péng likot tu jak ukeue jak. Hai keupeue ukeue jak. Uroe nyoe bèk neuseulingkuh, keumah ma teuh uroe nyoe dong ho tajak na HP. Meuseujid lah telepon lé Bang Daud. Keunoe kajak aju lakoe kah deungon jak u blang, kajak bagah likot baju. Geusoe bagah aju bajèe-bajèe geuplueng likot di cuda nyang. Ngon peue neujak, ngon becak ka geupap ku, peue becak na jak lé. Oke, ka preh nyoe lé boh, kusewa moto Avanza. Plueng lah selingkuh tanyoe. Ush. Sigoe ayah com moto Avanza. Boh kacamata, fa. Ke hi Syahrino peurumoh tanyoe kai baik ko. Tanyoe rumoh teungoh duek-duek, keudroe teuh duek-duek, duek-duek, keudroe teuh, teuh blang ka tan lé peurumoh, peurumoh kai baik ko likot. Nyan nyang banyak pikir sawa nyan iblih rayeuk nyan. Troh keudeh bak geutreun moto sam geujak bak rekreasi, meunan teuh ureueng nyang turi lakoe geutanyoe, bam! Jipoto. Jikirém keu lakoe geuh nyan. Lakoe geuwoe blang itamong bak chatting Facebook. Ageupap ku peurumoh kèe kèe mega. Nyan teutap proh HP meunyoe ureueng linto bangai, meunyoe HP nyoe hana po-po barang ngon beureutoh. Nyoe 800 ribèe, bham neuba muphom bimbang hana tapoh jih tu. Nang keu lagèe kakek skater teungoh teulak piôh nyoe. Boh 2000 khém nyan. Nyoe payah kupeugah masalah video call bacut ka. Kalah kirém keu lakoe geutanyoe. Meunyoe lakoe-lakoe nyang gagah. Meunyoe lakoe berarti hana tom keunong sangat espresso, bak peurumoh geuh berarti gobnyan ka teungoh ijak agam laén. Pèh, ka teugeuleueng mata. Ka jantongan ka meuninggai. Meunyoe lakoe-lakoe na jieb sabe BMW boh manok weng, teuga bacut gobnyan. Nyan paih teungoh hék keunan ureueng hék woe blang. Ka geuseutôt pak roh nyan peudeueng lé geuseutôt. Ho peudeueng lé kah? Nyan ureueng agam gagah. Nyan pat peudeueng, peuduek lé peudeueng. Woe teuh singklik lagi. Nyan linto gagah na. Ha. Teutahék that, tahék nyan. Hai 15 thon ka leubeh pun takue keu jih nyan buet. Bèk lé geutanyoe ureueng agam hai cah nyoe. Ini bloh-bloh iwoe. Ha, bloh-bloh. Mangat dakwah malam nyoe bloh-bloh ureueng keudroe teuh. Sam iwoe berarti peurumoh geuh. Sup, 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 dari likot biasa. Tuh. Awak anu, kai pasi. Pajan jak pasi lom, iblang kujak. Keunoe lé. Mai, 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 kali kata kubu kaya mai. Kagak aneuk si mai, si mai padang ayu kutai deh. Beres dakwah Melayu. Nyoe ka ngupak, dai siting ka ngupak, kan ka ngupak nyoe, nyoe realita lapangan dah peugah haba. Beuh, hana sebut keu instansi keu nyan teungku. Peugah lah realita lapangan. Ka. Pat dawa? Hana, Bang. Lôn sanyoe kan arisan nyoe. Arisan peue? Kan tanyoe, Bang, na arisan. Ma arisan nyan, tiba-tiba arisan. Kan, Bang, arisan nyan kan iji ari, meunyoe ureueng inong ka meunan teungku nyan kan tanyong, meunyoe peugah haba lhèe likrek tanyong, 13 krek jaweueb ka kon nyan. Arisan nyan kan, arisan peue? Kan arisan nyan kan A, B, C, D. Hah? Jadi arisan A, B, C, D? Kan A, A, B, A, A, B. Jeuet si A, B. Nyan A, B kah, ya? Wah, meujeuet ka dulu rubah tu. Angka ya. Bibi kah uroe nyoe. Ka geuseutôt bunoe parang ka hana moh lé geuneuk tak lakoe pah aneuk cadang meuci pulisi mai keudè gui kai bo. Ka hana teupeu malé, geuneuk trom ka hana, ka hana peue lé. Kamu ka gabung, ka gabung, ka gabung ureueng agam. Hana teupeu cara boleh, hana teupeu ka gabung. Di peurumoh ka rubah lé, ka meusinteue luwa. Nyang keudua, bajèe. Geuplueng lam rumoh ju. Geucok bajèe-bajèe jih, geucok dumpeue-dumpeue nyang na peulengkapan. Wah, geutrok luwa, pèh bak ulèe keunoe. Ka jipayah tah. Di peurumoh watèe ka meunan hana cara lé, ka peugah haba meubunoe arisan abi peugah. Ka jih beudôh. Siapa sangka kan jadi begini. Siapa duga kita kan berpisah. Hai ka pungo. Geujingeuk lé tangga. Peue lé rumoh nyan? Ka geupap ku gai deungon lakoe nyoe. Ka keumah mai, ka keupalih kèe kadang keuluwarga ku lé. Meudeh saja keumutang bak jih kèe. Jih keumutang, uri sampéng keumutang tinggai geuh. Keu tangga ladôm uroe nyoe, teunan pun takue barô, oh, tangga kèe nyan. Até hana taputang, peugah hana gèt tangga geuh meunan buet uroe nyoe. Ijak deuh. Ka paloe peugi sayang deuh kaji. Ijak deuh pintoe. Meuplueng di tangga bunoe nyang garang rot rumoh rot deh pok jameun ka. Ya, ka eu seunang na seunang teuh musibah gob lé ureueng. Nyang keujeuet nyang geupreh-preh, nyang keujeuet geupreh-preh. Ikei tai joh ka keujeuet ka jameun na ureueng meunan brot deh. Lé geutiek tah mija deh. Jak, jak, jak. Teran keu balée-balée, desya di balée-balée, di katong meujapiah, rho gaya, meugaya aju. Akai keumama keuh, alu kutama keu peuté kakak aju, aju. Agak nyan seunang ateueh peunderaan gob ladôm ureuëng. Geujaweueb masyik radeh. "One yo, one yo." Geucingklot blah radeh nenek jih lom. Keuhana pang keuluwarga panek theun lé ureuëng-ureuëng ladôm di tangga hana göt teuh. Maka Teungku, mak, bak uroe nyoe bék sagai-sagai hai mak uroe nyoe neupeuleueh, yaitu nyang peurtama aneuëk dara neuh, nyang keudua hai linto neujaga lakoe dan binoe uroe nyoe peurumoh neuh, bék sampai peurumoh uroe nyoe rata lungkiek peurumoh tanyoe takalon ka lé bak-bak media uroe nyoe, bak-bak TikTok ka peurumoh tanyoe uroe nyoe. Takalon ban-ban nyoe ka viral TikTok DJ Bonbon uroe nyoe. Nyan ban idong DJ Bonbon. Jinoe. Nyan DJ Bonbon. Teungoh-teungoh magu ladôm DJ Bonbon. Pam troh eungkot. Tuwoe DJ Bonbon. Bak eu ka lagée rumoh tutong. Kapala ka lagée rumoh tutong lagée nyoe. Ka tuwoe bangok eungkot ladôm ureuëng dara jinoe bak kalon bak TikTok noh. Dum tum tum, dum tum tum, jaroe watée. Dum tum tum, dum. Nyoe, nyoe muda. Nyan neukalon singoh lam nuraka meunan cit jaroe, meunan di donya nyoe teungoh seunang jih, geudum pampum, geudum pampum, geudum pampum. Lam nuraka singoh meunan cit, "Aneuk tulông, aneuk tulông, aneuk tulông." Nyan cit kaweuem nyoe keuhai nan lôn, "Teungku Saiful Mulyadi. Lôn nyoe jameun nyang main TikTok i donya. Oh kah, kuidam bak talak lom." Tok gara-gara aneuk dara uroe nyoe abéh rusak akhlak dum. Maka mak, na aneuk uroe nyoe bék jok-jok marangkaho, yaitu dakwah Yahudi nyang keudua, yaitu rot segi media. Paleng ubit lôn peugah saboh hana jiôh, yaitu pèe ceukeubok, pèe ceukeubok. Hai. Facebook nyan kon han jeuet, ilôn na cit Facebook, peugah ilée, leubeh malée lôn tu. Teungoh lop-lop ka deuh Teungku Saiful Mulyadi Facebook. Jadi Facebook nyan jeuet, nyang lôn peugah sikrek. Tapi ata Yahudi barô hebat ureuëng itu manfaatkan ata Yahudi. Contoh, nyan FB nyan memang ata awak luwa nanggroe. Tapi meunyoe geutanyoe carông, tamanfaatkan ata nyan, tateubar keubaikan, takirém beuet-beuet, takirém ceuramah nyan jeuet. Ya, hai. Dinding nyang na bak FB nyan, kan? Cukup saban lagée dinding ratapan Yahudi nyang na i nanggroe Yerusalem. Yahudi, sithon tiga ijak bak dinding nyan uroe nyoe, ubé nyang na unek-unek isampaikan bak dinding nyan uroe nyoe. Até ka hana suci lagi ijak bak dinding ratapan nyan i nanggroe Yerusalem di Palestina. Aku tak suci lagi, aku tu dah miskin, aku sudah dicerai sama suamiku, keunan klik. FB nyan uroe nyoe cukup saban lagée dinding nyang na bak ratapan Yahudi nyang Yerusalem. Han neupatéh malam nyoe mak, siat teuk neuwoe u rumoh, neuleubub aneuk dara nyang hana seumeurah, kapa bunoe uroe hasil mulod kana ka kreueh. Neuwoe siat teuk hana irah, neujak laju meuneuleubub teuh jih, pup neuleubub. Keunan jiadu bak FB, "Sebel-sebel mamak, pusing pala Barbie." Dia gambangai, oke lé yub. Nyan jinoe buet di. Ladôm kadang na ureuëng hamil sab upload bak FB udah 1 bulan. Sigoe-goe sab lé udah 13 buleuen, ka lewat buleuen jih. Nyang sayang lôn uroe nyoe hana lé mita péng, ureuëng agam jak bak keudè, bak keudè kupi dum, ka tuléh status bak keudè. Kutanam sayang kau sakiti. Kutanam cinta kau khianati. Nyan status, kutanam rindu tak kau hargai. Akhirnya, kutanam bom biar semuanya mati. Ikomen yub. Apa? Meunyoe ciret, lam WC neujak bak FB nyak tu. Meudawa tu yub, pakai dengan aku. Lé sigli kapai lawong, keunoe kajak. Meureumpok tu meubulong-bulong, kamboh iték na ulée. Kon tajak pula tajak tanom, keupeue buet tajak tanom bak FB nyan? Tajak tanom reuteuk-reuteuk na cit péng. Tajak tanom boh-boh labu na cit péng. Boh-boh keupila na cit péng, keupeue tanom bak FB? Maka uroe nyoe ureuëng Aceh cukôp beuo mita péng. Ureuëng Aceh memang keuturonan raja, buet bék payah, keurija bék susah, gaji beumeuruah, beudôh éh poh 8, muka gohlom teurah, rukok beukana bak babah. Ureuëng geutanyoe, meunyoe hana rukok, peureséh lagée peurampok tan seunjata. Ladôm hana mita péng, na laba-laba kadang bak-bak judi, kabloe handset culok lam geupunyueng, generasi jinoe bhom culok lam geupunyueng keunoe. Jak bak jalan, siap peudeh honda keu nyambok kabeh plai dum lé narkoba. Sam culok, jak bak jalan, culok rayu. Meuceuko hôi na kabel. Cori-cori cupeukeul, kiar kipéh lina zeulha, pam pipéh lam lueng. Nyan lé moto hék titit pop, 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 nya teuka lam lueng neukalon, mantong meuceuko hôi na kabel neu. Nyan meuhana ibeuet jih na lam lueng. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu ya wasi'al maghfirah, pikée buleuen puasa jih. Nyang peureséh lagée ureuëng-ureuëng tan neugak mita ilmu agama, teungoh-teungoh geumpa hana geuteupeue doa. Lheueh geuteubiet ladôm geutamong lam dalam, lheueh troh dalam teungoh geumpa teuga that, meukheun teudoa hana geujak beuet, "Bismikallahumma ahya wa amut." Meuteungeut lam rumoh gobnyan, hai doa tidur. Igok-gok ateueh rumoh, pam, ka ngop geuh. Ka mak. Bunoe tuwoe lôn peugah na lhée boh niet watée tajak beuet geutanyoe nyak tinggai watée tajak drop surah. Rab tuwoe na ata nyan, na peureulée peugah. Bék watée woe u rumoh geutanyoe teubiet punyueng nyoe bui po punyueng jih. Nyang geuphon, watée neujak beuet meunoe hai. Nyoe bék neukheun beuh, neuniet cit simak nyoe iéleumé nyoe. Nyang na pulpen tuléh, nyang hana pulpen reukam ngon HP. Nyang hana bak HP, jilbab droen ka item su cit ka? Na item su jilbab daerah nyoe? Oh, daerah kamoe na jilbab nyang jireukam inoe iboh reunek, dutit teungoh su ireukam jinoe inoe. Oh hana, berarti ci simak boh nyang geuphon ci deungoe. Watée tajak beuet bak rumoh meunoe hai. Sat tajak. Peue taniet phon meunoe hai. Ya Allah, ya Tuhanku. Ci deungoe beugöt. Oh, neu, Honda lewat ju, bang, lewat ju. Neugah, neugah ju. Ka, satu, dua, tiga. Ada boh tu, beuh, preh that, lewat boh tu. Ka. Ka, bèk lé lewat aneuk muda, ketimbang lé aneuk muda main chip nyoe hana göt aneuk muda nyoe. Tamah-tamah aju. Ka. Tasib tabok. Ka, nyang geuphon peue taniet. Nah, deungoe nyang bèk main chip lé, nyang geuphon peue taniet. Ladôm hai na ureueng. Ka tabok daya beuet teungku nyoe. Idra kuaté ka beunak. Sabe-sabe kuat deungoe sigoe minggu sigoe, até keuneuk beuet teungku, até kuwoe inan ka deuh, hana peuduek niet nyoe. Jadi mak mandum nyang na peuduek niet nyoe, insya Allah akan deungoe. Deungoe. Satu, dua, tiga. Ini bukan sirkus, tapi ini adalah bukan sihir, tapi ini adalah dakwah Islamiyah. Deungoe, satu, dua, tiga. Bak neujak beuet, peue na peurontok, peue rhot ulèe? Oke, satu, dua, tiga. Ka. Ya Allah, ya Tuhanku. Nyoe beuh, niet beuh. Tajak beuet. Ya Allah, ya Tuhanku, neubri keuridaan Droeneuh di dalam lôn tuntut ileumèe. Nya, lôn ulang tadi beuh, ulang beuh, ulang beuh. Siap bak neujak, hana peureulèe ureueng teupeue lé gob di tanyoe. Geulong na. Peureulèe beuh, reta suhon dayang. F. Hai, neupatéh. Meunyoe bak beuet nyang kupeugah bak droeneuh, meunyoe teungoh masalah kawen, masalah hareuta, nyan peunoh ureueng bak meuseujid taibeuet. Tapi até ka troh masalah seumayang, até ka troh masalah maudhu', cit ka ipeugah program lé Iblih, cit ka na jak rekreasi. Troh Teungku Imum keunoe, até-até tanyoe seumeubeuet lé ureueng, até masalah boh jakeuet hana ganggu jih mang. Até han jeuet teuh jeuet geujak si, jeuet geujak bak teungku sithon sigoe. Tapi meunyoe masalah seumbahyang, meunyoe bit han jeuet teuh, nyan pat tanyoe teungoh seumayang. Meuseumeunong bak neudong, kapala peurukon roh nyoe ka hana mampu. Kuloh ilèe jak bak Teungku Imum, na meunan. Maka watèe ka masalah seumayang, Iblih si ka troh. Nyoe watèe keuneuk peugah masalah beuet hana peutéh neu, meururu lewat honda satu. Maka meunyoe deuek lewat honda satu, na bakat tathon. Takbir sigoe. Simak lôn peugah. Nyang pertama, peue taniet? Ya Allah, ya Tuhanku, neubi keuridaan Droeneuh di dalam lôn tuntut ileumèe agama. Ha, na beurokon? Na niet meunan beurokon? Pane beurokon, watèe keuneuk peudong Honda Vario, nyan kalon lé cupoh hendon blah deh. Ladôm ya agam geujak beuet pane nyan kira bermasyarakat. Kon meunan, tapi geutanyoe jak beuet, yaitu peureulèe seutôt ridha Allah. Watèe ka na ridha Allah, nyan contoh Nabi Muhammad lôn peugah bak ureueng droeneuh, Nabi Muhammad tamong syeuruga kon kareuna titel neuh rasul, tapi Nabi Muhammad tamong syeuruga adalah deungon ridha Allah. Geutanyoe sidroe ibu rumah tangga jeuet tamong syeuruga deungon seutôt ridha Allah. Geutanyoe sidroe peutani jeuet tamong syeuruga deungon seutôt ridha Allah. Geutanyoe sidroe ureueng meukat jeuet tamong syeuruga deungon seutôt, taseutôt ridha Allah. Geutanyoe ureueng meukat, adak meukat dumpeue somai mandum trôh bak bajèe daster bandum-bandum nyang na meukat jeuet tamong syeuruga. Meukat kacang pih mandum, meukat somai dan meukat es krim. Mandum jeuet tamong syeuruga deungon seutôt ridha Allah. Na neuniet beurokon? Lôn ulang sigoe teuk. Ci ulang droe sigoe teuk ibarat. Satu, dua, tiga. Lôn ulang lé beuh. Ya Allah, ya Tuhanku, neubi keuridaan Droeneuh di dalam lôn tuntut ileumèe agama. Ci ulang sigoe. Satu, dua, tiga. Ya, di dalam 300 droe ureueng malam nyoe, 17 droe na keu geuh. Ka hana peue. Nyang keudua, peue taniet? Taniet untuk tapeudong agama Allah. Nyang keulhèe taniet untuk taprang jahé. Nyan, lôn ulang sigoe teuk beuh. Nyang keuphôn taniet ridha Allah nyang meunoe tamita, nyang keudua taniet untuk tapeudong agama Allah, nyang keulhèe taniet untuk taprang. Hai, até jahé nyoe bèk muphom jahé bak tagong kuah beuh. Bèk ladôm ureueng keunan até ka tingat jahé, nyan ka tingat geueumpeuen takuah ladôm. Hai, muphom jih bunoe, hai? Ho neuh. Ureueng até masalah jahé kon ka rôh lam masakan kan? Hai contoh lam gampông nyoe, taneuk tagon kuah pliek, peue-peue rah boh taboh? Boh langsat, boh peue lom? Kuah pliek, ha, jara manéh, peue lom? Campli jra, boh apel, boh apel lam kuah pliek gampông nyoe. Bèrèh lam gampông nyoe boh apel lam kuah pliek. Nyoe memang geutanyoe ka udép bak zaman now. Meunyoe geutanyoe iwoe meulintèe keunoe dari kota, geutanyoe nyang na uroe nyoe adalah asam keueung jameun. Tapi jinoe, aneuk-aneuk barô jinoe nyan hai teupeu lé asam keueung, ka na asam manéh jinoe. Ban-ban barosa neukalon ka iteubiet ayam meukeprek. Iteubiet ayam keprek barosa ka ayam lepas. Barosa iteubiet ayam kulasah, taboh seulendé, plek sambai. Dua uroe teuk ipeugah ka iteubiet lom ayam geudam lom. Cukôp le makanan iteubiet ukeue, tapi droeneuh bèk gadôh, yaitu kuah pliek dan dugok pak-pak nyang teutap neupeujuangkan sabe, nyan iplueng suami rumoh. Hai, mak. Mak. Ureueng jameun 10 boh aneuk geuh, 10 boh aneuk geuh, gohlom geumeucre, peue jeuet neuteupeue kode jih lôn peugah. Meunoe hai mak, até rupanya ureueng jameun, até geujak tagon kuah rupanya ngon jaroe geuh, ha, awai. Ngon jaroe droe keunong. Meuseu ayah syik hawa kuah pliek geujak u keudè, geujak bloe perlengkapan, geujak trôk u keudè. Meugak bloe teuh bahan kuah pliek nyan ureueng awai geupeuduek teuk ateueh batèe seumeupéh neu. Geucok batèe seumeupéh meugeupéh, meugeupéh teuk. Seh, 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 seh. Aseh, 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 seh, seh. Nyoe ureueng awai. Maka ngon jaroe droe geucok lé jaroe geupeusapat lé adak isé-isé geupeusapat lé gobnyan. Kadang-kadang geupéh lom, seh, seh, seh. Aseh, seh, seh. Aseh, seh, seh. Meureuôh ureueng awai hék that-that. Kadang-kadang reuôh inoe bak dhoe. Ka jitreun keunoe meulawok ngon reuôh lam geutiek. Óh lheueh reuôh lam geutiek keunoe. Óh lheueh meuteubôh keunoe ngon reuôh bak jaroe. Óh lheueh nyan meurôh teuh lam dabeuh kuah pliek nyan keunan. Kadang-kadang di macik geutanyoe teungoh hék that, teungoh geuseumeupéh-seumeupéh, gatai ulèe biasa ureueng jameun hana jilbab. Groh, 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 groh. Groh, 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 groh. Meurhot teuh keutombe nyan 15 aneuk keunan keu bumbu penyedap. Óh lheueh nyan geucok bayang na dabeuh-dabeuh bunoe nyang keu meulawok reuôh, meulawok jaroe, meulawok ék geutiek, meulawok ék kalang. Geupeuduek teuk lam dapu untuk geutagon kuah pliek keu ayah chik. Maka kuah pliek jameun beda ngon kuah pliek jinoe. Kuah pliek jameun geuthat, kuah pliek jameun geuthat brat klot itam. Kuah pliek jinoe pheue bacut. Peujeuet klot kuah pliek jameun karena ék kalang na 2 kilo keunan. Akan teutapi hana peue-peue nyoe bahaya that jaroe tanyoe nyoe. Ngon jaroe tanyoe uroe nyoe na zat basi inoe. Bak neukalon neumat uroe nyoe makanan bu seuseupôt eunteuk bak neutéh pajoh ka basi bahaya jaroe tanyoe. Ureuëng le that keunong peunyakét uroe nyoe, pajoh bu ngon sendok, maka sendok nyan hana bagah jipeubrok bu lam pruet geutanyoe. Tapi meunyoe jaroe nyang neumat neukaphuk-kaphuk nyan, bak neupajoh mudah basi lam pruet, seuhingga gét peungilingan. Ka meuho? Maka mulai singoh na canca i rumoh, nyan canca adalah bahasa Cina. Boh laju bandum, hantueng neujok keu lôn, geupo keudeh. Separah bahasa geutanyoe nyoe, sira kajak, kabloe sira. Bahasa tanyoe Aceh geuthat le roh bahasa awak nyan. Canca, bangkong, thong. That le bahasa awak-awak Cina ka roh bak geutanyoe. Maka ikot bék sagai awak Cina tapi bahasa cok aju ka. Óh lheueh masak kuah pliek nyan meugeupeuduek teugidang ka bucik sab gidang. Oh, po talah maji. Allah hai mak, cukôp itam kuah pliek gata. Hirup lah ya cik. Ya Allah, ya Rabbi, cukôp leumak kuah pliek gata hai ma, hanyi-hanyi bacut. Puan hanyi teuma 2 kilo, 2 kilo kalang keunan. Tapi hana peue nyan meurupakan bumbu peunyedap. Untuk geupajoh lé cik dan nyan meublek-blek aneuk mata teuingat keu makcik. Jinoe pané na lom peujeuet that le ka cre-cre ureuëng, adak tagun kuah uroe nyoe hana lé keunong jaroe suami isteri. Neukalon hawa kadang peurumoh teugulée-gulée ataupun kuah-kuah, cok blender lé ureuëng jinoe, bam geupeuduek blender, tinggai geutiek boh tomat, peung, peung geutiek ada beuh lam blender. Óh lheueh nyan geucok deuh, prew lé jinoe. Hana lé keunong jaroe, maka beda that awai ngon jinoe. Neu-eu uroe nyoe mandum-mandum ka pakék cok neu-eu. Uroe nyoe tagun kuah pakék cok. Óh lheueh nyan uroe nyoe ayôn aneuk pakék cok. Malam jinoe ka culok cok. Peujeuet neukhém, malam culok cok. Hai mak, peue neukhém éh malam culok cok? Maksud lôn cok kipah angén, hai cok kipah angén. Cok AC. Watée ka malam Jumat tapeugah haba cit ka teuingat keu cok dum. Memang kuteupue ureueng inong cok hawa geunoe panyang beumirah lom. Hai peue neukhém inoe panyang beumirah, peue jeuet neukhém? Kiban lé ulée, peue jeuet neukhém? Hai, ureueng inong meunyoe inoe ka panyang warna mirah meudeh geukhém. Seunang nyoe mak. Nyoe. Hai, maksud lôn nyoe hai mirah na ka teuh. Nya, urtuh mirah. Ha, keunoe panyang neuwe. Panyang keunoe. Warna mirah, ho maksud lôn nyoe. Nyoe hai, geubek kon teungku nyan peue ganah that teuka na. Keunan lôn peugah nyoe, inoe panyang, inoe warna mirah. Hana galak tanyoe. Ka nyoe na pikeran laén na nyoe. Meunyoe ka na nyoe lam rumoh tangga ka teupeugah bunoe, nyang keujeuet uroe nyoe hai ragam meunyoe neukalon peurumoh ka hana lagak lé mé u salon. Bèk até-até hana gèt peurumoh ladôm uroe nyoe ka lé cre, ka lé cre, keunan uroe nyoe? Pahan cre mat po nganyi keu po rumoh. Até tawoe rumoh tanyoe taeu peurumoh meutamah hék tu. Peue hék teuma hana lé geupo sapeue. Ijih meunyoe geutanyoe peurumoh hana gèt lé bèk tacre uroe nyoe. Tajak mé keudéh u salon keu nyoe. Hai salon jeuet jak u salon, bèk salon lagèe nyoe. Ladôm ureueng ka geukrot alis, alis nyoe geukrot jeuet keu alis badai beurot. Ladôm geupeugah alis lumba-lumba, alis keukarah meunoe meukupak. Nyan han jeuet, tapi meunyoe untuk peuputéh muka hana peue. Maka mé lam salon untuk peugleh muka-muka kadang na efek-efek peue inoe, efek campli teuh geublender hana peue. Jak u salon peugleh, meunyoe bit neupo hana lagak, mé sigoe teuk. Teukeudi puwoe keudua hana lagak, mé sigoe teuk. Meunyoe puwoe keulhèe neukalon peurumoh neuh habéh cit hana lagak, nyan bèk peusalah peurumoh, ci pareksa mungken mata kadang kureueng paih. Kadang bak neuwoe umu 62 thon neukalon peurumoh dua boh deuh boh idong. Beupané paih tapeupah lom. Dan kamoe mak seubeutôi jih kawen nyoe keudroe agam teuma bèk beungèh nyoe. Geutanyoe kamoe agam meupeuet jeuet, man ladôm beu-o teuh, ikot-ikot Nabi bak kawen peuet, nyan na ureueng agam ladôm. Bèrèh Nabi Muhammad jeuet kawen peuet. Até-até meuseulaweuet hana geupreh lam meuseujid. Astaghfirullahalazim, rieh kepala honda. Peugah geuduek biyok teuk, seulaweuet keu Nabi hana. Ladôm galak keu Nabi, até kawen peuet bèrèh. Até seumayang puasa sunat, seumayang sunat hana ikot Nabi ladôm. Paih nyan. Hai, kamoe pih, meunyoe hana meukawen peuet teukhém, hai, meuseubunoe. Saboh peurumoh tajak u keudè tanyong. Nyoe soe? Hai, nyoe tapeugah istri ka mungken nyoe soe? Hai, saboh peurumoh. Meunyoe basa Inggréh saboh peue lé? Nyoe soe? Nyoe Iswan biasa kheun. Hai, saboh keu Iswan ka? Hai, saboh nyoe Iswan saboh. Tajak dua boh peurumoh gohlom bèrèh cit, tanyong nyoe soe? Nyoe Istu biasa kheun. Hai, one two. One satu, two dua kan? Makiban cit barô paih, nyang keu lhèe boh tamé pasai tajak nyoe soe? Nyoe keuh nyoe istri lôn one two three. Maka beungèh lhèe-lhèe boh jeuet. Ladôm bèk cit bak keuneuk ikot sunnah Nabi. Ladôm kadang bak keuneuk mita pahala, kadang han ék bi, yaitu peue nan nyan, han ék geupie keadilan, meudosa. Maka mak lôn ulang sigoe teuk, meunyoe ureueng droeneuh uroe nyoe peureulèe cinta keu Nabi, beuleueh meuseulaweuet, beuneusayang keu Nabi. Nyan lôn peugah uroe nyoe aneuk miet bak jalan uroe nyoe, bak aneuk miet bak jalan uroe nyoe, nyang hana-hana beuet. Nyan yum seulaweuet kadang itong holi. Uroe nyoe pané laloe dong bak keudè. Sigohlom iteubiet baroesa game-game chip domino. Paleng parah neujok HP lé droen. Peue nan nyan baroesa nyan? Peue aneuk baroesa nan nyan? Ah, game PUBG. Na i rumoh droen game PUBG? Dua uroe teuk pap ku, ukeue lé pap peue lom. Nyan tamong bak keudè kupi, troh tanyoe. Kanu, kanu, timbak, kanu, timbak, ada kurang seumuluk, pike peue. Rupanya game nyan, di game prang nyan, di game mes. Peujeuet soe salah geutanyoe, mak. Maka lagèe lôn peugah bunoe, meunyoe peureulèe aneuk teuh teungoh beulincah, beugarang aneuk teuh, nyan aneuk geutanyoe, até teungoh tanyoe hamil, nyan meunyoe peureulèe aneuk beulincah beugarang, peue surat sering tabaca, yaitu surat, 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 ka surat Yusuf lom ka teungeut nyoe. Hai, kupeugah bunoe, meunyoe surat Yusuf peureulèe keu aneuk tari. Man keu aneuk bèk tinggi-tinggi surat Yusuf cit. Ha, deungoe lé, meunan hai bacut deungoe lé. Ha. Bunoe lôn peugah surat meunyoe peureulèe aneuk tari, surat, aneuk peureulèe tari, lagèe lampôh nyoe lôn tari ureueng kalon dua. Peureulèe tari aneuk teuh nyak le jeuet tapék jeulamé singoh. Até iba leubeh lé linto singoh, jeuet tagala blang-blang keudroe teuh leudong. Jinoe teuka idong pajroe seupot ka cukéh aneuk. Ani, ani, ani. Peue mak? Teubar pesona ani pajroe seupot di paidong. Hah? Kiban teuh teubar pesona man, mata 3 kilo beureudah beureunoe. Até jak teungku ngon agam bèk, bèk nyan, pane ka tamong keudéh nyoe. Geujak mantong ngon tangen. Padahai geutanyoe peureulèe na teungku meulintèe teuh. Mak, meunyoe geutanyoe meulintèe teungku beungoh ka ibeudôh suboh. Tapi meunyoe geutanyoe ladôm kadang kon meusalah teungku, ék na ibadah mantong nicok keu meulintèe. Uroe nyoe lôn kalon ureueng, meunyoe ban-ban linto barô, nyoe simak mandum. Iwoe meurati linto hadai seumayang, bak ikalon malam phon yo nyan, nyan éh malam nyan. Nyan lé muprang ija éh malam nyan. Peujeuet bèk malèe ngon matuan deungon beungoh. Idroe kunyoe teutah kuéh malam nyoe. Lheueh kumuprang, tak mujaga. Nyang malam phon. Bai eu malam phon jak seumayang suboh nyan kalon lé mak tuan malèe. Bak ikalon malam phon kamba mak tuan ka geupap ku. Mantong maté lampu geupoh limong ka. Oh, ka bèrèh nyan. Nyan jikée ka jeuet kubeudôh poh 9 singoh. Nyan kalon meulintèe jinoe. Meulintèe jinoe meunan. Tapi bai kalon droeneuh malam phon ban kalon suboh poh 5 di ma tuan, ka geubeudôh ngon ayah tuan kadang ka geudong imum. Ijeungeuk lé meulintèe. Ijeuet beudôh meulintèe tanyoe, poh 9. Han, tapi meunyoe tanyoe malam phon tabeudôh droe teuh poh 9 nyang meulintèe, ijeuet beudôh poh 8.30. Maka suboh padahai meurupakan troh geutanyoe linto rumoh peureulèe linto nyang tem seumbahyang, kon linto beulaga troh. Maka watèe suboh nyan ka hana seumayang di rumoh neujak u masjid. Nyan watèe suboh meurupakan watèe malaikat geutreun jak sipeue raseuki bandum. Watèe suboh meurupakan watèe geugantoe antara ulo, uroe, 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 apa ulo, ulo sarah keu ulo nyoe. Padahai kon, watèe malam keu Allah geuneuk gantoe dari ureueng nyang udép daripada keugelapan keu udép nyang peunoh deungon keupeungeuh. Muphom jih dari udeb nyang peunoh deungon keuseungsaraan keu udeb nyang peunoh deungon keubahgiaan. Ureuëng-ureuëng seumayang suboh nyan raseuki geuh biasa mudah, mak. Mak, pat beda droeneuh ngon manok? Ci jaweueb sigoe beuh. Satu, dua, tiga. Pat beda tanyoe ngon manok? Soe jaweueb? Ah, manok awai beuh. Jadi droen teulat beudôh. Kon meunan maksud lôn. Meuneuhai, perbedaan tanyoe ngon manok, di manok limong neuk na aki. Oh, geutanyoe hai limong neuk, salah kheun. Oh, geutanyoe aneuk aki limong neuk, di manok peuet neuk, neueu kuatoe beuh. Ha. Manok aneuk aki peuet neuk, soe jaweueb? Satu, dua, tiga. Ha, aneuk aki manok na peuet neuk, nyang geuphon putra aneuk aki manok peuet neuk. Oh, aneuk muda jalan. Oh, bèk gadôh ngon chip. Oh, padum, manok peuet neuk aki. Phon peue? Phon peue? Di dada sagai luwa, ya. Ka. Aneuk aki manok na peuet. Nyang peurtama imita. Nyang keudua ipajoh. Nyang keulhèe itoh. Nyang keupeuet iéh. Nyan manok. Ha, ni. Di tanyoe manusia limong neuk aneuk aki. Ma limong neuk kiban? Nyang peurtama tamita. Nyang keudua tapajoh. Nyang keulhèe tatoh. Nyang keupeuet taéh, nyang keulimong saboh teuk peue? Ah, saboh teuk. Peue, peue saboh teuk? Peue saboh teuk meukat cindoi. Saboh teuk ibadah, hai Teungku. Maka bedalah, maka meunyoe lam rumoh droeneuh neujak meuseumeuseujid teuk suboh. Cukup hebat pahala, pulang meuseudeukah beungoh, kok le nyan pahala. Ureuëng-ureuëng ibadah suboh, meudoa geuteurimong, peue jeuet lôn na desya. Na udeb suboh inoe? Meutuwah, meutuwah. Ka, deungoe lé bacut teuk. Maka mulai teuk neukalon ureuëng nyang bak neuwoe, beurati neukalon meuseu droe neujak keunoe masjid. Neuwoe singoh linto meutai éh hana seumayang. Nyan neucukéh beujoh neudong. That raya ka manok kée ka. Ambek geudeungoe hana geubi péng deuh. Beujiôh neudeungoe that. Ageupa meuseu aneuk hana seumayang suboh ka. That raya ka manok droe. Hai teuh manok, di manok ka hana ibadah saboh teuk. Maka meunyoe beudah teuk, hai neuk kakoh di sineuk teuk aneuk aki nyang saban ngon manok. Maka beda binatang ngon tanyoe, maka beutatem geutanyoe ibadah kepada Allah. Nyan lagée lôn peugah bunoe, até neujak beuet, meunyoe ureuëng droeneuh, uroe nyoe neujak beuet na neupeuduek niet lagée bunoe, insya Allah teuingat neuh. Tapi bék neukheun beuh, bék teuk meunoe teuh lôn peurunoe, neujak aju bak rot, neukheun aju. Nyoe geujak beuet. Ya Allah, ya Tuhanku, neubi keuridaan Droeneuh dalam neutuntut ileumèe agama. Nyang keudua, untuk peudong agama Droeneuh, ya Allah. Nyang keulhèe, untuk keuneuk prang jahé. Di cicém murông teungoh kalon, sang brat vaksin kali nyoe kak nyan. Jadi hana peureulèe kheun, lam até mantong na deungoe mak. Ha, maka tarék basa lagée bunoe geutanyoe nyang keusa, yaitu taniet, yaitu untuk tamita ridha Allah. Nyang keudua daripada agama Allah, nyang keulhèe untuk, yaitu taprang jahé. Arti jahé nyoe adalah taprang keubodohan nyang na bak geutanyoe. Ureuëng beuet adalah ureuëng paleng jroh di ateueh peurmukaan donya nyoe. Hai peujeuet moto neukalon ilée kon lôn. Hai hantom deungoe moto lam gampông nyoe, ya. Teungoh tadakwah, teungoh goe, teungoh neukalon aspal curian panas. Oh kon hai aspal curah panah lagoe. Neujak bagah bèk meuruwah Teungku, neujak bagah. Tarék basa bacut teuk bèk deungon ureuëng ka. Neukalon beda antara ureuëng awai ngon jinoe. Ureuëng jameun até kadang Abu Chik nyan hawa geuié, geujak keudéh u likot rumoh, ka geujak peudeb ié lé Mak Chik geutanyoe neu sam geujak peudeb. Maka peujeuet uroe nyoe tanyoe le keunong peunyakét meunoe mak. Di ureuëng awai, até geuneuk tagun ié keu Abu Chik, nyan geucok ié nyan beurati lam mon, maka ié mon beungoh nyang gét that beuh. Meunyoe na ié bèk bak pèt, ié nyang teuhah, nyan ié phon nyang treun nyan, nyang keunong embon, nyan ié ateueh nyan jeuet keu ubat. Leubeh gét bèk na meunjeng, mon tanoh nyan jeuet keu ubat. Ureuëng awai geucok teuk ié nyan, geusareng geupeudong lam guci, troh hideh sigoe minggu geupeudong. Lheueh geupeudong ka abéh jidong doi uyueb, geucok lah di ateueh nyan, geutagun keu ayah chik tanyoe. Jinoe na meunan. Jinoe na tapeudong ié pané jak inan bak isi ulang, lheueh tapuwoe meunoe, nyan ban tagom jinoe, bum, tagom. Beurati dhoi phon keunoe treun. Nyang tajieb nyang keu dhoi nyan, tapeugah barô saboh aneuk ka prek-prek tajak, prek-prek tajak. Ka. Di ureuëng jameun lheueh geupeudong jak tagun geupeuduek keudeh lam dapu nyan, kadang hana apui di Mak Chik tanyoe meugeupruh teuh. Kadang siagoe han udeb ngon apui payah cok buloh, geupingkui Mak Chik tanyoe geuyueb. Kadang hana geuhu, meutamah geupingkui. Kadang teupah geupingkui. Pruh tui likot. Nyan peujuangan ureuëng awai geujingeuk lé ayah chik. Peue lé su, peue ka komplit lom nyoe. Pajan geuteupeue nyan su geuntot, hai su geuntot ureuëng inong kan ka khét bèe bacut. Hai sigunteuk ureueng inong kira-kira lam kamba kana nyang meunoh geupé mata, iteubiet. Pap meuye putôh bulée idong bai nyang meuciet nyan. Meunyoe teumeung trok, maka mak ureueng agam kan sering meunoe teumeung teuh. Truk baju nyan. Ureueng agam sering teumeung nyang trok, kena. Jadi geunteuk ureueng agam nyan loh, hana peunyaring abhok baju nyoe. Geunteuk ron gara-gara ron ureueng keu le malem na ureueng inong. Coh, hai peuleueh. Nyan meunyoe na kira leueh beureuto kira leueh. Ha, maka kan nyoe keu peugah geunteuk ureueng inong khem, ureueng agam khem cit. Ka. Maka mak meunyoe linto nyang batat-batat that, jaga ka hana geuh teuh magun, nyan keuh nyan neupah hanciet nyan cap lam kuah aju. Ha, ureueng agam nyang tinggai tego nyan, mada di teuh kalau bajak ka betapa cinta aku ka. Puhan cinta maresek geunteuk keuneuk biet nyoe. Tarek lom bak ileumèe nyan, nyang kira ureueng lé Nabi simak na roh tanyoe toh. Bèk uroe nyoe peugah, "Teungku, Teungku, lôn ka lheueh khauri keu Nabi, bunoe Teungku cukôp bèrèh-bèrèh Teungku. Dak lôn lom cukôp hebat-hebat Teungku." Na bunoe teungoh khauri Teungku, na ureueng kana ladôm pua-pua u rumoh, bak geupua-pua masak keucap lôn Teungku, geuneuk geuba plastik, roh geuteumok aki-aki ureueng geupike masak keucap cit. Ka lam plastik gak aki. Peujeuet. Nyan ban mangat kuteumé masak keucap lôn. Tapi mak geutanyoe neudeungoe lôn Abu, rupanya Nabi barô geukira ureueng tok dua boh gohlom. Ci simak na roh droeneuh. Lôn peugah malam nyoe. Kheun Nabi meunoe, ha. Al-insanu nau'anin alimun muta'alim wa ghairuhuma hamajun hamajin. Ternyata manusia, kheun Nabi, cuma na dua boh golongan. Nyang keuphon adalah ureueng nyang tem beuet, nyang keudua ureueng tem seumeubeuet, wa ghairuhuma, dan selain daripada keduanya, itu merupakan hamajun hamajin, kerimu nyang idong bak punggong leumo cirét. Rupanya ureueng tem beuet adalah kerimu nyang idong bak punggong leumo. Teukeudi lam gampông nyoe na ureueng kadang ku hebat, moto ku ayeue ureueng kaya, hana geujak beuet, neucukéh bak keudè. Iya, abang krim ka lewat. Hah, peue kah abang krim? Kerimu. Ureueng inong pun nyang teungoh-teungoh kadang na kak-kak hana geujak beuet keunan, neucukéh. Sudah krim. Krim peue? Krim nyang peumuteh muka keunan. Peugah Teungku dakwah baroesa, hana beuet krimu, kakak krim, krimu. Neuseumalée sabe geutem jak, hai mak. Rupanya ureueng-ureueng nyang jak beuet adalah nyang keunyan kira ureueng. Hai, man Teungku lôn hana kujak, hana kuseumeubeuet paki, ét ka neubeuet nyang kira u. Sijeuem neuduek lam peungajian lagée 60 thon ibadah, walau troh keunoe meugroh-groh teungeut neuh. Kadang até ka beuet droeneuh, ha, bak sagoe. Iet groh, iet groh. Nyan kira. Ho neuh, rupanya ureueng nyang jak beuet teukeudi keunan geuéh teungeut geukira. Tapi bék cit meunoe, neuteupeue teuh malam Jumat na beuet, beungoh nyan neujak ceumangkôi. Neujak pinah broh, neupeubuet-buet beuhék teuk, malam reuncana éh keunan nyan hana kira. Nan deungoe? Man bék cit ladôm ureueng até geuteupeue ureueng teungeut geujak meunan. Iet groh, geujak sidroe ladôm ureueng inong na tabek keubeue. Iet groh nyoe, iet groh jih ka. Meuki awak gade papa deh kon. Ka lé dawa ada beupak beupak ka meuleuh ada beuet nan. Jadi bék, maka ureueng inong mak beuleuheun ureueng droe na neubeuet nyan, ladôm bak ureueng droe na tabiat tikoh, tabiat keubeue, kupeugah bacut. Tabiat tikoh nyan teuh, bagian cok meulikot. Teukeudi ilat bajée linto, ilikot, pham ilat bajée, geujak gobnyan, cup, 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 cup. Tueng lé 10 ribée, ya. Na lam gampông nyoe. Ladôm linto tanyoe dikeubah péng 100 ribée, reuncana preh ngon woe Banda Aceh keuneuk bi, yaitu, kupi SP Sanger Presso. Iwoe limong idéh Banda Aceh, yum kupi espresso dudum saboh glah. Saboh aneuk kaméng yum. Keubah 100 ribée. Geutanyoe paih rumoh teuh adalah tabiat tikoh. Ijih ijak, "Oh, linto agak manoe?" Cup, cup, cup. Tup 50 ribée jih. Ipeuplueng ju keudeh, syup, ibalai badai run, suap, likot rumoh keudeh. Ijingeuk. Pasti hana geu nyan. Nyan tikoh nyan, tikoh rayeuk nyan. Geusok bajée linto tanyoe geujak keudeh u kudée su kudée laweueng. "Hei, Markos, pat geuh?" "Hei, lôn ka dak troh keu nyoe." "Kos, padub lam moto kah?" "Nam tujoh, Bang." "Oke, peutamong mandum keunoe. Kuat traktir bak kah uroe nyoe." Si Markos bak lam moto, suap keunoe u kudée laweueng. "Hei, boh kupi, martabak, oh, weng, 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 oh, foh, boh yu. Hei, boh uleue na." "Oh, hana, na boh uleue kah, hana deh boh." Sab lé weng gagah that peugah haba, na péng, na péng gagah that nyoe, sab dua. Ka lheueh peugah haba poh beurakah ngon ngon inong kah? Tanyoe. Hei, keunoe lé. Hei, bil, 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 bil. Hai bil kan cok péng. Troh lah bil keunan. Dia leubeh baca seudeukah leubeh. Alhamdulillah, jumlah seudeukah bak malam nyoe, masya Allah, 17.365.000 rupiah. Masya Allah. Pakon budik na titik lagong bak baksa. Rupanya kon 1.786.500. Masya Allah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala neubalah bak nyang na ureuëng meuseudeukah malam nyoe. Dan na meuseudeukah na dua boh cara ci simak, nyang geuphon bak taniet seudeukah bunoe, yaitu tameulakée beubalah uroe kia. Na saboh teuk mak na toniet bunoe, ha? Bak neutiek seudeukah bunoe toniet. Sab neutiek, jilong peurunoe beuh. Sab neutiek, neudong bunoe, ha? Ya Allah, ya Tuhanku, lati. Neubi pahala seudeukah. Keu soe phon? Keu soe phon? Pane keu ureuëng jih phon? Ata droe teuka hebat that. Keu droe teuh phon. Meunoe cara. Peuam tatiek tadong. Ah, Tuhanku, neubi pahala seudeukah lôn keu lôn. Meusti kon keu lôn, kon keu Teungku Saipul nyoe. Meusti, nah. Ya Allah, Tuhanku, neubi pahala seudeukah lôn keu lôn. Nah, lheueh nyan barô keu ureuëng chik keudroe telepon. Dan kepada keudroe ureuëng chik lôn, dan kepada gurée lôn, dan kepada gurée-gurée lôn, dan kepada ureuëng saleh, dan kepada ureuëng syahid, dan kepada kaum muslimin, kaum muslimat, baik yang masih hidup ataupun sudah mening. Gara-gara pahala seudeukah geutanyoe, meuleupie teuh ureuëng lam kubu bunoe sidroe, ureuëng saleh awai. Gara-gara geuta, na meunan meunoe. Na meunan meunoe. Jeuet neumanfaatkan meunan ilmu meunoe lom hai. Dengan beureukat pahala seudeukah, ya Allah. Inilah. Nah, dengan beureukat doa ureuëng nyan mandum. Ureuëng toh, ureuëng bunoe, toh ureuëng bunoe. Ureuëng chik tanyoe, ureuëng saleh, aulia Allah, nya. Dengan beureukat pahala seudeukah, ya Allah. Peue tameulakée phon? Peue tameulakée phon? Peurumoh saboh teuk, lakoe saboh teuk. Kon, phon seulamat, neubi beuseulamat iman lôn, ya Allah. Neuteurimong amal ibadah lôn, ya Allah. Neupeujiôh daripada segala mara bahaya. Barô lakée-lakée. Meunyoe ladôm gohlom na kawen, peureulée linto beukaya, jeuet meudoa bak Allah, neubi beukaya, bék tuwoe lakée meunoe. Bék rhom lakée, "Ya Allah, neubi lôn linto beukaya deungon beureukat pahala seudeukah," sab geubi linto kaya. Lheueh meukawen ka kriet. Hai kaya jih. Tayue bloe boh iték limong boh saboh ibloe. Taudép linto kaya ngon linto kaya kriet. Maka lheueh meudoa linto beukaya, bék tuwoe peuduek kaya jih. Jiwa ka. Nyan cara meuseudeukah mak. Hai, tapi mulai singoh bék si reuncana meunoe, lheueh peurunoe meunoe, lheueh na ureuëng troh seudeukah bak rumoh neuh, lheueh neutiek, ting su meusu. Lheueh neukheun ting, ijak ureuëng mita seudeukah laén. "Hoi, hoi, keunoe lé, keunoe lé, keunoe lé." Peue? Preh lé beuh. Nyan pahala seudeukah lôn kan keu lôn. Dan keudua ureuëng chik lôn. Dan pada gurée-gurée lôn. Dan ureuëng saleh, ureuëng syahid. Latée ureuëng sa. Padum tiek kak nyoe ting that su leugoe. 1000 neutiek, 18 boh kubu peungoh. Jadi jeuet meunan yue dong gob meunoe beuleu-leu tiek, meunyoe hana yue dong gob hana peue. Cara jih meunan, deungon beureukat pahala seudeukah latée droe, deungon beureukat droe nyan mandum, neumeudoa geutanyoe mandum, yaitu beuseulamat iman. Maka mak, nyan pahala seudeukah nyoe mandum tameudoa beugeubi singoh uroe kiamat keulak lé Allah geubalah setimpal keupada geutanyoe. Mak, berhubung watée ka poh 12, lôn cukéh mantong 15 minét teuk bah. Jadi mak neusimak biet teuk, ureuëng nyang beuet adalah beutôi ureuëng nyang cinta kepada agama Allah. Maka mak sijeuem neuduek lam pengajian lagée 60 thon ibadah walau meugroh-groh teungeut neuh. Hai, meuduek lam gampông nyoe lôn keuneuk tanyong na neumeurunoe lagée nyoe jisimak. Bék singoh eunteuk ka han geutueng. Hai, ho neuh. Rhah jaroe phon peue sunat peue wajéb. Beuteuoh, pisahkan mana sunat mana yang, cok ié boh labah peue sunat peue wajéb. Cok ié rhah muka peue sunat peue wajéb. Oh, mahé that lagoe gampông nyoe. Oh, lheueh nyan rhah muka inoe niet, niet nyan sunat peue wajéb. Hayeue that lagoe gampông nyoe. Oh, lheueh nyan cara niet kiban inoe, niet nyan peue sunat peue wajéb. Kiban cara taniet. Nyan bèk tanyong. Simak, meunoe cara niet. Hai, meunyoe geutanyoe han sah uduk, han sah seumayang, nyan mak. Karena uduk merupakan perantaraan untuk talakukan amal ibadah seumayang, até han sah uduk, nyan han sah seumayang. Keempat, Maka ureuëng-ureuëng nyang tem deungoe malam nyoe masalah uduk bék watée teuk, nyan meurupakan ureuëng-ureuëng nyang keuneuk geubuka sang pintoe syeuruga. Hai takheun syeuruga, ngok ibadah, ngok amin, bék ibadah tu. Ka, lôn pernah i Bogor, lôn pernah meunoe hai cara rhah muka, bak lôn tanyong rhah muka peue sunat peue wajéb. Geukheun, "Enggak pernah saya baca." Nya ka meuramah nyoe. Ureuëng-ureuëng nyang hana rhah muka, geuniet bak rhah muka nyoe, nyan han sah uduk. Hai mak teubalée lé ureuëng pai. Hai. Han sah uduk hana neuniet. Cara niet, saja lôn angkat hadas nyang keucil takheun, bék rô meukheun hadas nyang besar. Meunyoe meukheun inoe saja lôn angkat hadas nyang besar, payah tarhah punggong-punggong. Maka di rhah muka bék neukheun keu hadas, kiban neukheun saja lôn angkat hadas nyang keucil, meunoe neuputa lagée simpati seutat siap minoe. Pada anggota uduk perlu atasku karena Allah Taala, neugok-gok inoe bacut sa, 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 sa. Oleh nyan bibi le that-that ureuëng han sah gara-gara bibi. Ladôm ureuëng até geumuduk merah bibir hana keunong han sah meunoe hai. Ya gai? Geugampét. Ya geuli lipstik color fit adi nempel bak pepep nyan. Nya geurhah muka hai. Sah. Han, tapi kiban cit meuduk nyang sah meurupakan ureuëng-ureuëng nyang até geurhah uduk, nyang até geurhah muka, nyan bibi luheh, seluheh-luhehnya. Ci peuluheh teuga bibi luheh kiban dah? Ci teuga meunan hai? Meunan hai? Beumeukuprek lagée bakat di rhah. Nah. Ka. Ureuëng-ureuëng nyang na ilmu meuri até geurudah ie, até geurudah ie. Nyan ladôm ureuëng nyang na ilmu meunoe hai, leueh geuboh ie labah. Ha, ho geumé ladôm ureuëng até geurudah. Inoe ho mé ie até grok-grok nyan ho geumé inoe. Ho geumé inoe, geuwot. Ho? Kupeurunoe saboh iéleumé jeuet. Meunoe hai, teuneuk ie neuboh labah inan geumeusyarah. Kiban meusyarah meunoe hai, sab tacok ie taboh. Até tagrok-grok meusyarah, kiban meusyarah meunoe hai. Ya Allah, ya Tuhanku. Hai, dukon até peukeunong ureuëng meusyarah cit. Nyan deuh mak, dukon até peukeunong ureuëng meusyarah cit. Mak, nyang inong-inong nyan, nyan bék peukeunong lé gob, nyan bak ôk mudah peukeunong. Nyang keudua bak ukée mudah peukeunong. Nyang keulhée bak silop, bak silop beuh, bak kalang silop nyan. Maka silop adak neubloe 3.000 meuitoh u lam rumoh neukeubah. Meunyoe ikréh nyan, ipeuduek trijo neuh, siat neumén gitar. Siat main gitar. Maka peureulée, nyan meunyoe ukée bék tiek-tiek meurangkapat, ôk bék tiek-tiek meurangkapat, maka ôk tanom. Meunyoe ka lheueh tanom, ieu lé awak peukeunong nyan hana aktif lé ka keunong bumoe, ka maté. Ka pat mandum. Ha, ka ulang lom maksud. Até geutanyoe boh ie labah geumeusyarah meunoe hai. Ya Allah, ya Tuhanku, lagée nyoe lôn ruwah ie nyoe, ya Allah, neubi beureuet desya lôn. Puah, neuruwah. Na beurokon lagée nyan. Pane beurokon, até kana ie labah, pep, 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 lé bak aki ngon, hai seuuem nyoe. Oh, lé nyan nyang ngon nyang seuuem aki, ikah kiban lé keumawa, icok ie, pep, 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 ka bak bajée teuma. Itikai goe lhée uroe hana. Jak keudeh jak seumayang. Allahu Akbar. Uri sampéng. Paloe pat lé beh tikoh maté nyoe. Hai lhée uroe na tikai goe uri prek bajée gob nyoe. Abéh seumayang sayang panitia meulasah atau meuseujid sang maté tikoh di ateueh loteng. Singoh meuyak ék yak koh yak prek sa tikoh maté. Gawat that khem lagée khem nyi lorong kidua. Ka, óh lheueh geutanyoe meunan meusyarah kiban, "Ya Allah, ya Tuhanku, lagée nyoe lôn ruwah ie nyoe, neubi beureuet desya lôn," pram neuruwah. Nyan barô beutôi ureuëng meuuduk. Na beurokon? Tapi troh lôn keunoe bahagia neuh. Paih di akhé keuneuk peugah haba paih poh 12. Meuteumeung peugah nyan, nyan luar biasa mulai malam singoh ataupun singoh meuuduk, bék si meunoe lôn peugah meunoe, jak bak kulah beutuoh pisahkan, teuh sunat teuh wajéb meuneujak di droeneuh. Nyoe sunat, nyoe sunat, nyoe wajéb, niet lam rhah muka wajéb, nyan ka meuramah. Karu bandum. Meunan cit boh ie labah, bék neukheun, bék lheueh boh ka neukheun. Phak neuboh. Allah, ya Allah, phak maté teuh. Jadi bék kheun, tapi meuisyarah kiban, kheun meunoe meuisyarah. Ya Allah, ya Tuhanku, lagée nyoe lôn ruwah ie nyoe, neubi beureuet desya lôn, pram neuruwah. Jadi sigoe mudhu' meunyoe na ilmu meuteumeung lhèe goe lakèe keuampunan dosa mak. Maka lôn ulang sigoe teuk, meunyoe tanyoe na tajak beuet, yakinkanlah geutanyoe troh keunoe bandum, nyoe ilôn yakin keu ureueng droeneuh singoh meurupakan ureueng-ureueng nyang akan meureumpok ridha Allah. Até taat neuh keupada Allah, taat neuh keu Rasul, yakinkanlah nyan adalah meurupakan ureueng-ureueng nyang tem beuet. Maka mak lôn ulang sigoe teuk, ureueng mudhu' beugeutoh pisahkan mana sunat dan mana nyang wajéb. Contoh, rhah jaroe phon itu adalah sunat, rhah babah sunat, rhah muka adalah wajéb, nilai rhah muka wajéb, óh lheueh nyan rhah jaroe sampai troh singkée adalah wajéb, rhah ôk keunong ôk, rhah dho-dho nyan, ya, keunong ôk meulhèe ôn, nyan adalah wajéb, rhah punyueng sunat, rhah gaki wajéb, tertib adalah, ulang sigoe teuk, rhah geupunyueng sunat, rhah aki wajéb. Tertib wajéb. Maka mak, berhubung teungku-teungku geutanyoe jeuem ka teulat bacut, maka mudah-mudahan geutanyoe malam tacok keusimpulan laju. Geutanyoe seumoga beurôh singoh lam golongan ureueng nyang tem beuet, ureueng jak mita ilmu nyoe meurupakan ureueng nyang geukira jroh dan cinta keu Allah, cinta keu Rasul, sebagaimana neupeugah lé Allah, "Wa may yuti'illaha wa rasulah." Sibarangkasoe taat kepada Allah dan keu Rasul-Nya, "Fa ulaika ma'allazi an'amallah," maka mereka tersebut akan bersama dengan ureueng-ureueng nyang geuberikan nikmat oleh Allah. Tacok keusimpulan malam nyoe, aju bandum geutanyoe beurôh lam golongan nyan, meunyoe geutanyoe peureulèe udép lagèe udép ureueng nyang bahagia, meuninggal lagèe meuninggal maté syahid, seulamat bak uroe peungiringan, perlindungan pada orang panas, petunjuk daripada kesesatan, maka beuseuring-seuring neubaca Al-Quran, karena Al-Quran itu adalah firman Allah yang Maha Pengasih, menjadi benteng terhadap syaitan, menambah berat di dalam timbangan. Maka mak, berhubung watèe ka poh 12, kureueng bayeuk thèh, maka tasambong keumbali bab seumbahyang laén kali kareuna panyang that-that, mungken na keunong lôn daerah nyoe teuk jeuet neujak. Maka inoe soe beuet jaroe rhah biasa, peue droeneuh beuet jaroe, peue lôn baca doa, peue droeneuh beuet amin, kiban inoe rhah? Lôn baca doa, droeneuh amin na. Oh, sama lagèe idéh lagoe, buleueng jaroe peugah ju. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اغفر لنا وذنوب ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. Ya Allah, ya Tuhan kami, Engkau adalah sumbernya keselamatan, daripada-Mu datangnya keselamatan, kepada-Mu pula kembali keselamatan. Karenanyalah, berilah hidup kami selamat dan masukkanlah kami ke dalam surga Darussalam. Maha suci Engkau dan Maha tinggi Engkau yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Ya Allah, ya Tuhan kami, tertibkanlah keadaan kami, baguskanlah tindak langkah kami, dan selamatkanlah kami dari derita fakir dan kehinaan. Dan jagalah kami daripada segala mara bahaya dan wabah penyakit, terutama penyakit taun, dan dari kejahatan para musuh dan syaitan, dan dari kejahatan bisikan nafsu yang selalu menyuruh kepada kejahatan. Ya Allah, ya Tuhan kami, mudahkanlah bagi kami di dalam mengurusi semua persoalan dunia dan agama, serta sampaikanlah kepada cita-cita kami dengan baik. Ya Allah yang Maha Merubah masa dan keadaan, robahlah keadaan kami kepada nasib yang baik. Ya Allah yang berlimpah karunia-Nya, yang menciptakan segala yang ada, tolonglah kami untuk berniat dengan baik di dalam segala ucapan dan tindakan. Ya Allah, ya Tuhan kami, selamatkanlah kami dan agama kami, serta janganlah Engkau cabut iman kami sewaktu meninggalkan dunia ini. Dan janganlah Engkau kuasakan pimpinan di atas kami orang-orang yang tidak takut kepada Engkau, serta tidak ada rasa kasih sayang kepada kami. Dan berilah kepada kami kebaikan dunia dan akhirat. Sesungguhnya Engkau kuasa di atas segala sesuatu. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم. Hanya sekian yang dapat ulôn tuan sampaikan. Meunyoe meuninggung peurasaan mak-mak, ka neupeumeu'ah dum? Abu, ka neupeumeu'ah dum? Mudah-mudahan gampông sagoe nyoe beuseulalu Allah bri keudamaian, deungon beureukat khauri Maulud bunoe beu Allah bri yaitu keuseunangan, keumeunangan, mudah raseuki dan jiôh daripada mara bahaya. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.